Der Rinjbogenfisch. Auf Boarisch. Weit draußen im Meer hat e Fisch gelebt. Doch koa normaler Fisch. Na, na. Es is der allerscheenste Fisch im ganzen Meer gewen. Sei Schuppengewand hat in alle Regenbogenfarben glanzt. Die annern Fisch haben des erkennt und ene hat des Schuppengewand so gfallen, sie haben en Regenbogenfisch daaft. „Kimm, Regenbogenfisch, spiel mit uns!“ Doch der Regenbogenfisch is nur staad und großkopfert vorbeigschwommen und hat seine Schuppen leichten lassen. E kleiner blauer Fisch is em hinterher. „Regenbogenfisch, Regenbogenfisch, wart emol. Gib mir doch bitte oane von deine Glanzschuppen ab. Die san so wunderschee und du hast doch eh so viel davon.“ „Dir soll ich oane von meine Schuppen schenken? Sag emol, hat's di?“, hat der Regenbogenfisch gsagt. „Geh, schau, dass d' weiterkimmst.“ Erschrocken is der kleine blaue Fisch davongschwommen. Ganz wepsert hat er seine Spätzeln des verzählt. Seitdem hat koaner mehr mit dem Regenbogenfisch was zum do haben mengen. Allweil haben sie sich wegdraht, wenn er vorbeigschwommen is. Was nützen dem Regenbogenfisch jetzt seine leichtenden Schuppen, wenn's von koam angschaut werden? So is er dann der oaschichtigste Fisch im ganzen Meer gewen. Emol hat er beim Seestern gwieselt: „Ich bin doch so schee, warum mag mich koaner?“ „In der Höhle hinterm Korallenriff, da wohnt der gscheide Tintenfisch Oktopus. Vielleicht kann der dir helfen“, hat der Seestern gmoant. Nach einer Zeit hat der Regenbogenfisch die Höhle gfunden ghabt. Stockfinster is gewen. Er hat fast nix sehen kennen. Doch auf emol san zwa Augen vor em aufgleicht. „Hab di schon kemmen sehen“, hat der Oktopus mit tiefer Stimm gsagt. „D' Wellen haben mir dei Gschicht verzählt. Pass auf, was ich dir sag. Schenk jedem Fisch oane von deine Glanzschuppen. Dann bist zwar nimmer der scheenste Fisch von alle, aber du werst wieder zufrieden sei.“ „Aber“, wollt der Regenbogenfisch noch sagen, doch der Oktopus hat sich schon in der trüben Tintenwolken verzogen ghabt. „Meine Schuppen herschenken, meine scheener Glanzschuppen“, hat sich der Regenbogenfisch denkt. „Auf koan Fall, na. Wie soll ich ohne die zufrieden sei?“ Gachlings hat er e Flossen neben sich gspürt. Der kleine blaue Fisch war wieder da. „Regenbogenfisch, bitte sei mir net bes. Ich möcht doch bloß e kleine Glanzschuppen von dir.“ Der Regenbogenfisch hat net so recht gwusst. „E ganz, ganz kleine Glanzschuppen“, hat er denkt, „werd mir wohl schon net abgehen.“ Grad hat er die kleinste Glanzschuppen aus seinem Gewand außerzupft. „Da, schenk ich dir. Und jetzt lass mir mei Ruh.“ „Dankschee, dankschee“, hat der kleine Fisch ganz aufdraht gluckst. „Du bist lieb, Regenbogenfisch.“ Dem Regenbogenfisch is plötzlich ganz komisch worden. Er hat dem kleinen blauen Fisch mit seiner Glanzschuppen noch lang nachgeschaut, wie er so gut aufgelegt kreuz und quer durchs Wasser gschwommen is. Der kleine blaue Fisch is mit seiner Glanzschuppen durchs Wasser gsaust. Es hat net lang dauert, bis rund um und um dem Regenbogenfisch lauter andere Fisch gewen han. Allesamt haben's aa e Glanzschuppen haben mengen. Der Regenbogenfisch hat links und rechts seine Schuppen austeilt. Und em is dabei immer besser gangen. Je mehr es um en rum im Wasser gleicht hat, desto mehrer hat's em mit die annern Fisch beinand taugt. Auf d' Letzt is am Regenbogenfisch nur noch e einzige Glanzschuppen überblieben. Alle annern hat er verschenkt ghabt. Und er war zufrieden. Zufrieden wie nie zuvor. „Kimm, Regenbogenfisch, spiel mit uns“, haben die annern gerufen. „Ich kimm schon“, hat der Regenbogenfisch zurückgerufen, sich narrisch gfreit und is mit die annern Fisch davon.